Vampir kagok. Oh, kenapa kagoknya? Ya bulunya di depan. Oke Bang Jen, Ya. bakal pilih bantuan. Weh, weh, weh. Lengket, lengket, lengket. Kurang ajar. Sini kalau Oke, iya, ini iya, cara iya. gini kalau vampir nih. Bukan begitu, gue udah Gini. manis, disemprot Udah pakai manis, manis, ntar kemanisan. Makanya. Ah. Ah, diem. Halo, selamat pagi semuanya. Kompor, Bu Kompor. Sudah. Ih, kesian ya orang. Masih gadis, apa lapangan bola? Ya Allah, Yo, eh. Nyanyi aku, yang Jangan nyanyi aku. kasar-kasar. Oh, yang lembut, yang lembut, yang lembut. Yang jangan. Yang lembut, yang lembut, Oh, yang yang enak Yang ngomongnya. lembut, yang lembut, yang lembut. Gini Sini, loh. sini, sini. Bukan dikerjain dah. Iya, enggak, enggak Tadi dikerjain. katanya mau nyanyi bener-bener. Iya. Eh, jangan dikerjain, boglak. Giginya gede ya. Eh, gigi lu berapa? Ada tiga, enam. Kayak sumbu kompor. Ya giginya gua. Iya bener ini. Ini asli, ini asli. Yang lembut, yang lembut, Lembut. ya. Yang lembut ya. Kau masih gadis. Apa lapangan bola? Allah, nonton. Gua pulang aja Bukan deh ya. gitu. Eh, gua pulang aja nih mendingan. Belum, gua belum, balik. belum, Belum selesai. Yang lembut, Yang yang lembut. gigi Eh, boglak. Yang nyanyi dia. Yang nyanyi aku. Iya, tapi Yang lembut. Jangan mangap. Eh, Astagfirullahaladzim. Jangan mangap. Memang dia mau mangap. Yang nyanyi aku, yang nyanyi Eh, aku. Eh, giginya gede. Ya Allah, ya Tuhan, astagfirullahaladzim. Giginya gede. Gigi lu bengkak. Ya Allah, Iya, sama giginya gede semua. Yang lembut, yang lembut, yang gua mau lembut. pulang. Eh, jangan. Pulang yuk. Eh, Kapan ya? sekarang. Lu setan, Eh, lu setan ya? eh. Sini jangan kemana-mana. Eh, Ya, kurang nyaman. Kau Kau masih gadis, apa lapangan bola? Eh, gua nyanyi, nyanyi, dulu. nyanyi, nyanyi, nyanyi ya, nyanyi. Eh, udah istighfar, istighfar. Astagfirullah. Istighfar, Terusin istighfar. aja, jangan pada Iya, berhenti. Istighfar, istighfar. Iya. Minta, minta, Kita minta, minta. minum. Ada air aki enggak? Air aki. Ya Allah, emang gua kata Ini, ini lembut, kependaraan. ini, ini lembut. Sudah masuk. Lihat aku, lihat aku. Ini serem banget. Ela, Ela, pejamkan matamu. Uh-huh. Ah, ya. Eh, gua Eh, kena. Gigi lu. Oh, ya. Kau masih gadis. Janda. Enggak kedengar. Gigi lu mangap. Gigi lu. Gigi lu udah kayak pagar. Ini jadi nyanyi apa enggak nih? Jadi nyanyi enggak? Iya, mau Nyanyi kan? Yang enak. Jadi Nah. kau Kau masih gadis, apa lapangan? Kita kembali di Awas Kalau Nggak Lucu, Gua Beri Lo. Oke, sekarang kita masuk ke peserta yang kedua. Iya. Peserta. Wah, gue malas nih kalau peserta yang kayak gini-gini nih. Bang. Hah? Kenapa, Bang? Perasaan aja dulu ih. Udah dong, apaan sih kok ngomongnya gitu sih? Tuh kan. Jangan ada apa-apa. Ngaku laki-laki, senyumnya lebih manis dari gue. Eh, ini acara awas kalau nggak lucu, bukan awas kalau nggak banci. Nih, Dia nggak ngerti kalau kata Sule tadi ngomong. Ya daripada awas kalau nggak ronda, coba. Di sini balik ya, Pak. Ini si cewek lah. 我等等小人不， Langsung 一等帮帮我成一起啊哈啊哈。 Bos, kita nggak ada yang ngerti. Hah? Gimana kalau kita tarik IP kita aja ke sini? Ayo, coba, coba. Ini saya lah. Aduh, Baca sini saya. 好了，好哎呀，好讲，哎呀，哎呀，哎呀，哎呀，哎呀，好了，好了，我来了，不懂了，这个嘛我，哎呀，哎呀，diartiin kalau bahasa Indonesia. Lay, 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 saya, lay, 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 lay. Lai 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 lai. Eh, Jet, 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 Jet. Gua tanya sekarang, ini Apa? Homa. Mahon nih, Goblok lu. Cina Bogor. Ni Homa jawabnya how. Coba coba coba. Ni Homa How. cetiau, cetiau, Ayo, cetiau. kamsia. Oke, Bang Jejen. Ya. Sini sebentar, sebentar. Ya, ya. Terus, lu apa aja lu? Eh, apa, apa? Megang tangan gua. Ni Homa. Ini homo. Us, kayak biasa nih Us, kalau di kita kan suka ada penonton-penonton artis siapa. Iya, betul, gitu ya. betul. Emang siapa? Biasanya dari penonton udah ada artis siapa. Siapa? Ini sekarang kameramen kita nih. Hah? Lihat nih, suaminya Baby Selvia nih, Om Hengki Ternando. Wey, Om Hengki. Apa kabar Om Hengki? Ah, Om Hengki. Ya, Om. Iya. Ya, ya, ya. Ah, sebentar, sebentar. Ini Mata ada lu satu siwer. lagi. Ini satu lagi nih. Siapa? Nih, kakaknya Tilung. Oke, Kakaknya Tilung. kita langsung saja panggilkan Gadis Kota. Nah, ketiknya, ketik gimana? Ketik awas kirim ke 6288 ya untuk mendapatkan hadiah total sebesar 250 juta rupiah. Bukan hanya yang di rumah, yang di studio juga boleh. Kalau Boleh. punya handphone langsung Ah. ketik tuh. Boleh kayak tuh kameramen aja sambil ngetik tuh, kameramen sambil Mana ngetik yang tuh. ngetik? Ma, Ya. aku lagi sahur nih, Ma. Ya. Yeah. Ya, oke. Iya, oke. Ya. Eh penonton, Belum? Oke, belum. penonton gimana penonton? Ketawa dulu dong. Ketawa terakhirnya gumbrang ya. Ketawanya mana? Oke, Iya. kita semangat dong. Semangat. Oke. Oke. Kayak ikan sembilang patil di sini. Balik salah buang begini. Bang Jen, Ini namanya pampir kagok. Oh, kenapa kagoknya? Ya bulunya di depan. Oke, Bang Jen. Hampir Ya. dadakan. Bakal pilih bantuan Weh, weh, weh. Lengket, lengket, lengket. Kurang ajar. Sini kalau Oke, ya, nih ya, cara ya. gini kalau pampir nih. Bukan begitu, gue udah Ini. manis, disemprot Udah pakai manis, manis, ntar kemanisan. Makanya. Ah, Ah, diem, taruh sini pampir. Nah, gitu nih satu lagi sini. Ah, benar, pas benar, tuh. Nah. Oke. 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 Ah, Kang Jen, bakal pilih bantuan apa? Ah. Pilih bantuan dari Ngomong, ngomong, ayo ngomong, ngomong. Ayo, ada. Ngomong, nggak bisa. Dari belakang dulu lah. Bakal minta bantuan Ya. sutradara, Ini itu dia sutradara Ya, tuh. itu. Lihat tuh, sutradara nggak kemana-mana. bantuan pemain tambahan. Gaya. Itu dia. Nah. Dan ada bantuan tambahan pemain, 3 kompor. Mau yang mana? Yuk. Ayo, kita waktunya Gua kagak mau pakai bantuan sutradara. Bakalan mau. Oke. Kagak mau. Jadi Robin Hood bukan apa bukan lu. Ya. Lagunya doang. Agak percepat, Kang. Hah? Agak percepat, Kang. itu ya. Apanya cepet? Agak percepat waktunya. Oh waktunya. Iya. Kalau gitu gua minta bantuan Saya sih mintanya ini nih kalau saya. Keliat dulu matanya. sutradara dulu aja bantuin gua dah. Sutradara. Oke, kita bantu Oke, sutradara. kali ini dia dapat job. Kalau ke sini biasanya lu sono. Sono kan. Itu jadi apaan? Oh, biarin. Hah? Jadi apaan? Hampir, Hampir. hampir ke rumah lu. Mampir itu mampir. Udah kagak muksin alatas. Iya. Musim. Ayo, sekarang kamu jadi vampir Ya. yang ngejar-ngejar perawan Wah. Wah. untuk dijadikan neneknya. Boleh milih nggak? Boleh. Dijadiin neneknya. Siapa aja? Gimana? Perawan jadi nenek nggak bisa. Operasi kulit dia bisa jadi. Oke, sekarang lu bisa minta bantuan dari kompor. Ya. Silakan. Kalau Oe jadi vampir, Ah. yang pasti Oe kagak mau minta sama Mas Doyok. Emang kenapa? Kenapa? Takut Oe kalau pas ngisep darahnya sakau. Wah, aduh. Gua gak terima. Emosi, emosi. Emangnya gua masih narkoba? Ya. Woi, Wis. Gila. Woi, wait, iya. Eh, ini takil. Banyak laga. Ini. Oke. Udah siap? Oh, pilih kalau gitu yang jadi perawannya Yeyen. Oke, iya. Mentang-mentang namanya.